Tus txiv neej ntawm no nws xav nrov heev, nws xav nrov txog qhov hais tias nws kam hle khaub ncaws liab qab muab nws tus kheej kaw rau hauv ib lub hoob yoo tshaib thiab tsis nrog leej twg tham tau muaj ib lub xyoos thiab peb lub hlis txwm nkaus. Yawg no lub npe hu ua Txiv Lws, tab sis mas ib pliag kuv mam li qhia nej hais tias vim li cas lawv thiaj muab nws hu li ntawd. Nws lub npe tiag tiag hu ua Thaumas Kis Hamatsu, tab sis hauv daim video no ces kuv yuav muab nws hu ua Txiv Lws li lawv hu xwb. Txiv Lws yog ib tug neeg Zwj Peem uas nyob rau hauv lub nroog Tokyo, tab sis mas nws kuj yog ib tug neeg uas muaj ib txoj kev npau suav xav dhau mus ua ib tug das las tas lauv uas muaj suab nrov npe. Tab sis mas nws muaj ib qho teeb meem vim hais tias tam sim no tsis muaj leej twg paub txog hais tias nws yog leej twg li. Muaj ib hnub Txiv Lws thiaj li mus nrog lawv sib tw saib lawv puas pub nws mus nrog lawv ua neem. Hmoov zoo tshaj plaws uas lawv kuj xaiv nws lawm thiab, tab sis mas lawv kuj tsis qhia nws hais tias daim neem no yog ua txog dab tsi. Tom qab lawv xaiv yawg lawm, tus sponsor cia li muab yawg pav qhov muag, muab yawg ntsaws hauv ib lub tsheb cia li thauj yawg mus lawm xwb. Thaum lawv thauj yawg mus txog tom lub me nyuam hoob apartment me me aiv, lawv mam daws txoj hlua pav yawg qhov muag ces tus sponsor mam hais rau yawg hais tias, daim neem uas peb xav thaij no ces yog ib daim neem hais txog ntawm ib tug tib neeg lub neej tiag tiag. Peb xav paub hais tias ib tug tib neeg no yog thaum nws lub neej tsis muaj ib yam dab tsi li lawm, es txhua tsav txhua yam uas nws tau los ntawd yog los ntawm kev rho npe nkaus nkaus lawm xwb, nws lub neej yuav zoo li cas? Ok, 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 cia kuv piav me me txog ntawm qhov kev rho npe no rau nej es nej thiaj paub hais tias lawv tseem tab tom tham txog dab tsi na. Nyob rau teb chaws Zwj Peem los yog nyob rau txawv teb chaws ces lawv muaj ib qho uas lawv hu hais tias sweepstake. Qhov no no ces nws yog ib qho uas rho npe los yog peb lus Nplog peb hais tias coom xab laj. Tab sis lawv li ces lawv muaj kiag ib qho chaw nyob uas txhua txhua hnub koj sau koj lub npe, koj sau koj qhov chaw nyob ces koj muab xa mus rau lawv ces lawv mam li muab rho seb puas ncaj koj lub npe. Ces yog tias lawv rho ncaj koj lub npe ces seb koj ho tau dab tsi uas yog qhov khoom plig los ntawm lawv. Ces nws muaj ntau ntau yam khoom plig na, nws muaj zaub mov noj, nws muaj khaub ncaws, nws muaj ib puas tsav yam nyob rau hauv tag nrho na. Qhov no ces yog qhov kev rho npe uas tus sponsor nws xav kom Txiv Lws ua. Ces tus sponsor thiaj li kom Txiv Lws hle khaub ncaws liab qab tag nrho. Thaum kuv hais tias hle khaub ncaws liab qab no ces yog txhais tau tias ib tug txiv neej yawg lawv cia li kom nws hle khaub ncaws liab qab ploog xwb na. Thiab tsis tas li ntawd lawv tseem tias tsis pub nws tawm hauv nws lub hoob no mus lwm qhov li, tsis pub nws nrog cov neeg sab nraud tham li thiab. Nws tsuas nyob tau hauv nws lub me nyuam hoob me me ti ti no xwb. Lub hoob uas lawv muab rau nws nyob no ces yeej tsis muaj yam dab tsi li na, lawv tsuas muab kiag ib tug npiv, ib co ntawv rau nws sau es xa mus rho npe, thiab muaj ib co magazine, ib co dej haus, thiab ib lub hauv ncoo. Lub hauv ncoo no tsis muab rau nws pw, lub no yog muab rau nws thaiv nws qhov chaw na, vim tias nws liab qab ne. Ces lub hoob no ces yeej tsis muaj dab tsi li na, khaub ncaws hnav los tsis muaj, pam vov chaw pua los yeej tsis muaj, zaub mov noj los yeej tsis muaj, tsis muaj ib yam dab tsi li na. Tus sponsor kuj hais rau nws hais tias nws yuav tsum tau nyob hauv lub hoob me me no kom txog thaum cov khoom uas nws mus tso npe es lawv rho ncaj nws ntawd es lawv xa tuaj rau nws ntawd na, kom cov khoom ntawd yuav tsum muaj nqis txog li ntawm 1 lab yen uas yog nyiaj Zwj Peem, ces yog nyiaj dollar ces poob thaj tsam li ntawm 8000 nyiaj dollar. Qhov no yog lub hom phiaj ntawm lawv daim neem no na. Ces Txiv Lws los kuj xav nrov thiab ces nws thiaj li pom zoo nrog lawv ua daim neem no, ces npum lawv thiaj li pib ua kiag lawm. Ces txhua txhua hnub ces Txiv Lws yeej zaum ib leeg liab qab ploog li no thiab niaj hnub sau npe xa mus rau lawv rho xwb. Ces nws yeej ua li no hnub dhau hnub hmo dhau hmo tsuas yog so kiag thaum nws pw xwb na. Ib hnub no ces nws kuj sau tau li ntawm 200 mus rau 300 tawm daim. Thaum thawj ces nws kuj xav hais tias tej zaum tsis ntev ces lawv kuj yuav rho tau nws lub npe thiab tej zaum nws kuj yuav yeej tej yam uas yog zaub mov uas noj tau na, vim hais tias tus sponsor tsis muaj ib yam dab tsi rau nws noj li na. Tab sis mas nws kuj tsis yooj yim li siab xav, vim hais tias kev rho npe no ces nws siv sij hawm me ntsis thiab nws tseem tau xa puag tod tuaj thiab ces thawj thawj ob as thiv ces yawg kuj tsis laib dab tsi li. Tab sis mas yawg yeej tseem niaj hnub niaj hnub sau npe xa mus rau lawv rho. Thaum no mas Txiv Lws yeej paub tias lawv thaij rawv yawg vim tus sponsor hais rau yawg hais tias, o, peb yuav thaij koj tab sis mas xyov cov niag video no peb puas yuav siv txog li os, peb tsuas lam thaij seb puas muaj tej qhov zoo siv rau lwm hnub xwb. Tab sis qhov ntawd yog dag xwb. Thaum lawv pib kiag xwb ces lawv twb muab yawg cov video no coj los mus txiav tej toom tej toom los lom zem los yog tej toom tej toom txaus txaus luag coj los mus tso rau tib neeg saib txhua txhua hnub vas thiv tsaus ntuj tim teb chaws Zwj Peem lawm. Tab sis mas yawg yeej tsis paub txog dab tsi li, yawg tsuas yog niaj hnub nyob hauv niaj hnub sau npe xa mus rau lawv rho thiab niaj hnub tham txog yawg lub neej hauv rau lub koob thaij hauv xwb, tab sis yawg twb tsis paub hais tias neeg twb saib lawm. Lub sij hawm no ces cov neeg uas nyob sab nraud lawv twb caum saib yawg txog lab lab leej lawm xwb, lawv caum rawv saib seb yawg lub neej nyob sab hauv nws ho zoo li cas. Tib neeg ces coob li coob caum saib yawg thiab nyiam yawg tiag tiag li. Sawv daws puav leej xav hais tias, ua cas niag tsov tom no nws ua tau lom zem thiab txaus luag ua luaj no na, ntxim hlub dhau. Tab sis qhov sawv daws tsis paub ces yawg txiv lws lub neej nyob rau sab hauv nws kuj nyuaj kawg rau yawg lawm thiab. Vim tias txhua txhua hnub yawg yuav tsum tau nyob ib leeg niaj hnub sau npe xwb, tsis muaj leej twg nrog tham, zaub mov los tsis muaj noj. Qhov no kuj ua rau yawg txom nyem siab ntsws tshaj plaws li. Tom qab uas yawg mus nyob hauv tau li ob as thiv ces yawg kuj yeej ib qho khoom uas pab los cawm yawg txoj sia. Yam khoom ntawd ces lawv hu ua fiber jelly. Cov no no ces nws yog ib co zaub mov uas lawv muab zom ua qua zoo li qhob noom lawm xwb. Zoo li cov ntawm no, ces cov no kuj kav nws noj li ib nyuag ntus thiab. Ib as thiv tom qab uas nws yeej cov zaub mov zom no tas ces nws kuj muaj hmoo tshaj plaws, nws kuj tau yeej ib hnab txhuv 5 kis lus. Thaum nws pom hnab txhuv no ces nws ces zoo siab tiag tiag na, rau qhov tias qhov no thiaj yog ib yam uas yuav cawm tau nws txoj sia. Tab sis mas nws rov qab ntsib qhov teeb meem lawm thiab. Koj xav tias qhov teeb meem no yog dab tsi? Nws tsis muaj lauj kaub coj los ua cov txhuv ntawm no noj na. Tab sis mas nws tshaib plab dhau ces nws cia li lam noj txhuv nyoos me ntsis. Tom qab ntawd ces nws kuj muab cov txhuv no coj mus tsau dej kub ces sim seb puas siav. Ces nws ua ua li no ib ntus ces kuj siav ces nws kuj lam noj li ntawd lawm xwb. Tom qab nws tuaj nyob hauv no tau ob lub hlis ces nws kuj yeej nws thawj thawj daim khaub ncaws. Thawj thawj daim khaub ncaws no ces yog poj niam lub qub ris xab lis xwb, twb tsis yog lub tshiab thiab, lub qub xwb os. Kuv tsis paub tias ua li cas sab tim Zib Peem no lawv ho muaj cov ris xab lis qub no coj los mus tso tod rau neeg rho npe kom tau na. Txawv tshaj plaws na qhov no na. Yawg kuj muab coj los sim hnav tab sis mas nws me me ces nws tsis haum yawg. Ces yawg tseem yuav tau nyob liab qab li no mus lawm ib ntus ntxiv thiab. Tsis ntev tom qab ntawd ces yawg kuj yeej ib tug kab tuj uas zoo li tus no na. Vim hais tias yawg raug kaw rau hauv lub hoob no los ntev dhau lawm ces yawg tsis tau muaj leej twg nrog yawg tham li ces yawg thiaj muab tus kab tuj no ua yawg tus phooj ywg zoo tshaj plaws ces yawg niaj hnub nrog nws tham, niaj hnub hais lus rau nws, niaj hnub nrog nws ua si li. Kuj yog ib qho uas txaus tu siab kawg thiab ntsia ntsia lawm kuj hlub yawg kawg thiab. Ces tom qab uas yawg tuaj mus nyob hauv tau muaj peb lub hlis txwm nkaus na, ces yawg mam li yeej yawg thawj thawj tug pas txhuam hniav thiab thawj thawj lub tshuaj txiav hniav na. Ces yawg tuaj mus nyob rau hauv qhov chaw hauv no tau muaj 90 hnub es yawg twb tsis tau txhuam hniav li na. Ces ncaj kiag thaum lub sij hawm ntawd ces yawg hnab txhuv los tau tag lawm thiab ces yawg thiaj li tsis muaj dab tsi noj ntxiv lawm. Tab sis mas nws kuj rov qab hmoov zoo ces nws kuj rov qab yeej ib co zaub mov aub, cov a has uas lawv ua coj los rau aub noj na. Tab sis mas vim tsis muaj dab tsi li lawm ces thiab vim kev tshaib plab ces yawg thiaj li yuav tsum tau noj cov ntawd kom txhob tuag xwb. Tom qab uas yawg tuaj nyob hauv no tau rau lub hli, yawg kuj tau xa tag nrho yawg cov npe mus rau lawv rho li ntawm 38 phav daim thiab yawg kuj yeej ntau yam khoom. Nws ces tsuas tau ua si nrog cov khoom uas nws yeej no los daws kev nkees kev laj nyob hnub dhau hnub hmo dhau hmo xwb. Tab sis mas nyob rau sab nraud ces tib neeg haj yam caum saib nws coob lawm xwb vim hais tias nws tus sponsor tseem niaj hnub niaj hmo muab nws cov video coj mus tso rau lawv saib. Tam sim no neeg twb caum saib nws txog li ntawm 15 lab view toj ib daim video lawm. Lawv daim nees no ces ua ua nrov dhau ces cia li ua rau txiv lws cov fan paub hais tias txiv lws lub hoob nws nyob kiag rau qhov twg lawm. Thaum lawv paub yog qhov chaw nyob li no lawm ces yawg cov fan thiab cov tub ntxhais xov xwm tuaj mus nyob nraum zoov nrhiav seb puas pom yawg mas coob tiag tiag. Tab sis txawm lawv yuav ua heev npaum li no los txiv lws yeej tsis paub hais tias nws nrov heev thiab neeg paub nws coob npaum li cas lawm, vim hais tias nws lub hoob tsis muaj txog ib lub qhov rai li. Nws twb tseem tsis tau paub hais tias nws tus sponsor twb muab nws cov video coj mus tso rau tib neeg saib lawm. Lub sij hawm no ces nws tus sponsor los kuj pib nyuaj siab thiab vim hais tias yog tib neeg tuaj ua nrov npaum li no nraum zoov na, ces tsis ntev xwb ces txiv lws yuav paub hais tias tus sponsor twb muab nws cov nam coj mus tso rau tib neeg saib thiab nws paub hais tias nws twb nrov npaum li cas nyob rau tim teb chaws Zub Pees lawm. Qhov no thiaj ua rau tus sponsor lawv xav tau ib lub tswv yim tshiab, lawv yuav muab txiv lws hloov chaw nyob tshiab. Ces lawv thiaj li muab yawg pav qhov muag thauj yawg mus tso ib lub apartment tshiab uas zoo kiag ib yam li lub tam sim no yawg nyob thiab xwb. Ces lawv thiaj li dag yawg hais tias, Au, koj lub niag apartment no ces tej zaum nws hmoov tsis zoo ces koj thiaj tsis tau khoom ub khoom no los ntau ntau, peb muab koj hloov mus nyob qhov chaw tshiab kom koj hmoov zoo dua qub kom koj thiaj li tau khoom ub khoom no ntau dua qub. Tom qab lawv hloov chaw tshiab rau yawg tas lawm ces yawg tus sponsor thiaj li txiav txim siab hais tias yuav muab yawg thaij tso live 24 xuab moos rau tib neeg saib. Lawv xav ua li no kom leej twg xav saib yawg los nkag tau los saib yawg txhua txhua lub sij hawm. Tab sis qhov no los lawv yeej tsis qhia rau yawg thiab na. Lawv thiaj li muaj ib pab neeg uas saib rawv yawg thiab lawv txoj hauj lwm yog yuav tsum txiav rawv ib daim duab txiv lws los mus rau ntawm yawg qhov khoom. Ces vim li no lawv thiaj muab yawg hu ua txiv lws. Thaum lawv muab yawg coj los mus tso live kiag li no lawm ces neeg haj yam caum saib coob tshaj qub thiab lawv daim nam no tseem nrov tshaj qub lawm thiab. Tab sis mas rau ntawm txiv lws ces yawg tseem tsis paub dab tsi li. Yawg tsuas yog niaj hnub sau npe thiab tseem xav hais tias xyov lawv puas tseem yuav siv yawg cov video thiab xyov puas tseem yuav muaj neeg saib thiab. Ces tom qab 335 hnub ces yawg kuj tau yeej ib hnab me nyuam txhuv. Qhov no ua rau yawg cov khoom uas yawg yeej los ntawm kev rho npe no tag nrho muaj tus nqe txog li ntawm 1 lab yees lawm. 超特急の一大当選劇。新潟米コシヒカリ10キロ。惚れ惚れする言葉の響き。もうフラフラ。米は 米当選になすび感動の涙。 Ces qhov no thiaj li yog qhov ua rau txiv lws mus txog rau nws lub hom phiaj thiab tau txais kev muaj yeej los ntawm daim nam no lawm. Yawg twb yeej lawm tab sis mas yawg tseem tsis tau paub. Ces twb ib tag hmo yawg twb tsaug zog ib tag hmo lawv mam li los surprise yawg, qhia yawg tias yawg yeej. ゴールを祝いクラッカーで祝福。 Thaum yawg paub tias yawg yeej lawm ces yawg kuj zoo siab tiag tiag hais tias zaum no ces yeej kiag lawm lauj, dim txoj kev txom nyem no lawm. Thaum lawv qhia txiv lws hais tias nws yeej lawm ces nws kuj zoo siab heev, nws zoo siab tias, o, zaum no ces yeej lawm tiag tiag li, yuav tsis tau nyob lub neej txom nyem tshaib plab li no mus ntxiv lawm. 電波少年的懸賞生活なすびゴール。 Thaum no ces yawg tus sponsor thiaj li muab yawg cov khaub ncaws rau yawg hnav. Thaum lawv coj yawg tawm hauv yawg lub hoob los ces lawv twb muab yawg ntim hauv nyoj hauv ya tuaj mus tim teb chaws Kaus Lim lawm. Vim li cas lawv thiaj ua li no? Vim hais tias lawv paub hais tias yog lawv tso yawg tawm tim Zwj Pees ces neeg yuav paub yawg coob, yuav ua rau yawg paub hais tias yawg dhau mus ua ib tug neeg nrov heev lawm. Vim lawv tsis xav kom yawg paub, lawv thiaj li coj yawg tuaj mus rau Kaus Lim teb. Thaum nyob tim Kaus Lim ces tus sponsor kuj hais rau yawg hais tias, thaum peb ho coj koj tuaj tim teb chaws Kaus Lim no los vim yog peb xav coj koj tuaj so, tuaj ua si kom txaus txaus thiaj li tsim nyog qhov uas koj siv siv zog mus nyob hauv tau muaj ib lub xyoo no. Lawv thiaj coj yawg mus ua si thiab coj yawg mus noj thawj thawj pluas mov uas tseem zaub mov qab. Hnub ntawd kuj yog ib hnub uas txiv lws kaj siab thiab muaj kev lom zem tshaj plaws hauv nws lub neej. Tab sis qhov nws tsis paub ces yog txoj kev lom zem no twb tab tom yuav xaus li no. nws tus sponsor rov qab muab nws pav qhov muag thauj nws mus tso rau hauv ib lub hoob me me dua. Ces tus sponsor rov qab kom nws ua li qub dua thiab, hle khaub ncaws liab qab nyob hauv hoob ib leeg, niaj hnub sau npe xa mus rau lawv rho kom tau khoom. 今度は100万じゃないか。 無理してやんなくたっていいんだよ。 やらせていただきます。 Tom qab 335 hnub txiv lws kuj xav hais tias nws tas li ntawd lawm xwb, tab sis mas nws kuj khiav tsis dim txoj kev txom nyem siab txom nyem ntsws, nyob ib leeg tshaib plab, tsis muaj khaub ncaws hnav, tsis muaj dab tsi noj, yawg yeej tsis tshua xav kam ua mus ntxiv lawm. Tab sis mas vim yawg txoj kev npau suav xav kom yawg dhau mus ua ib tug neeg muaj suab nrov npe, yawg thiaj li lam kam ua lawm xwb. Tab sis mas zaum no nws ho txawv zaum tas los me me lawm, vim hais tias zaum no yawg nyob rau tim Kaus Lim teb, ces lawv xav kom yawg ua kom tau tus nqe pib nyob hoom los tim teb chaws Kaus Lim los mus rau teb chaws Yij Poos uas raug thaj tsam li ntawm 46,000 yen uas yog 300 dollar. Tab sis mas zaum no nws haj yam nyuaj vim hais tias ib puas tsav yam nws yog lus Kaus Lim, yawg tsis paub lus Kaus Lim, ces yawg tseem tau siv phau ntawv txhais lus Zwb Peem thiab Kaus Lim coj los mus rau yawg ua npe mas thiaj tau. Yeej vim yog thaum nws nyob tim Zwb Peem nws muab cov ntawv sau npe no sau rov sau rais sau mus sau los ces nws keej heev lawm ces thaum nws tuaj txog tim Kaus Lim no nws thiaj li siv sij hawm li ob lub hlis xwb ces nws twb yeej cov khoom uas muaj nqis txog li ntawm 46,000 yen no lawm na. Thaum no tus sponsor thiaj li hais tias, Ua, yog nws siv zog tau npaum no peb cia li yuav cia nws coj nyob hoom pheej pheej yig los xwb tsis tsim nyog li os. Yog li ntawd lawv thiaj muab nws tus nqe nce mus ua 57,000 yen lawm. Tab sis lawv muab nce li no los lawv yeej tsis qhia txiv lws li thiab. Thaum txiv lws yeej txog 57,000 yen no ces lawv rov qab muab nws tus nqe no nce mus ua 81,000 yen lawm thiab, kom hais tias nws caij lub nyob hoom kim tshaj plaws tim Kaus Lim los Nyij Pooj. Tus sponsor mas hais tias tos lawv muab tus nqe no nce los vim yog lawv xav kom nws tau caij lub nyob hoom zoo los tsev. Tab sis qhov tseeb lawm yog lawv xav kom yawg nyob twj ywm niaj hnub ua nam rau lawv thaij kom lawv tau nyiaj xwb. Tom qab uas yawg nyob tim teb chaws Kaus Lim tau muaj plaub lub hlis thiab yeej ntau yam khoom ces txiv lws thiaj li ua tau raws li qhov yawg tus sponsor xav tau, uas yog 81,000 yen. Nws tus sponsor thiaj li rov qab muab nws pav qhov muag dua thiab coj nws los Zwb Peem. Thaum lawv coj nws los txog Zwb Peem ces lawv kuj tsis coj nws mus tsev thiab, lawv rov qab coj nws los tso ib lub hoob me me zoo kiag ib yam li lub hoob uas nws nyob qub xwb. Nws thiaj xav hais tias, Tsov tom, kuv twb xav tias tas li ntawd xwb cas tseem rov qab coj kuv los ua li qub dua thiab xwb. Ces nws cia li pib hle khaub ncaws yuav rov qab pib sau npe dua. Tab sis tos nco cas lub hoob no cia li qheb vij voog ho sab nraud ces neeg ces zaum phav phav txhiab txhiab leej tos saib yawg xwb. Sawv daws ces npuaj teg zom zaws hais rau yawg tias zoo siab uas koj yeej lawm, tab sis mas yawg ces yawg yoob tag ho tsis paub tom ntej tom qab li na. Thaum kawg no ces lawv mam qhia rau yawg hais tias yawg daim nam no lawv twb saib txog lab lab leej thiab yawg twb dhau mus ua ib tug neeg nrov heev nyob sab teb chaws Zwb Peem no lawm. Thaum yawg paub li no ces yawg mam pib zoo siab thiab mam pib muaj lub suab luag. Nws yeej muaj tseeb tiag hais tias yawg tau dhau mus ua ib tug neeg muaj suab nrov npe raws li yawg tus npau suav lawm. Tab sis ua ntej yuav los txog rau qhov no, yawg kuj raug kev tsim txom, raug dag ntau zaus. Muaj ntau tus kwv liaj choj kuj hais rau yawg tias yawg tus sponsor nws ua tsis yog lawm, es yog yawg xav fooj tus sponsor no los lawv mam pab yawg fooj. Tab sis yawg kuj xav tias kav liam, txawm li ntawd los yawg twb tau yawg tus npau suav lawm. Es koj ne, koj ho xav li cas? Es yog koj yog yawg, koj puas kam ua li yawg ua? Es yog koj yog yawg thiab ne, koj puas yuav fooj koj tus sponsor? Koj xav tias puas ncaj ncees rau koj los tsis ncaj ncees rau koj? Nov yog ib zaj neej neeg uas tau tshwm sim rau tus txiv neej ntawm no tiag tiag nyob rau lub teb chaws Zwj Pees thaum xyoo 1998 rau 1999. Ces kuv thiaj li coj los piav rau peb sawv daws kom peb tau ua kev kawm xwb. Yog hais tias koj nyiam cov video zoo no thiab no ces comment tuaj thiab tos saib lwm daim na yom. Ok, ces sib ntsib lwm daim video.